Belai siring siring khe tongkhai bo amtwi chini borok rok. Aswk maya khai chaya nangya yakung rwai sapung sapung bachai bongni bagwi. Bono doctor naijai tongkha. Nijini nukhung se naimaliya mendra. Dukhu nang pura. Ang abono dukhu nango ta, amtwi khe kono kok sao hai da. Khoksa phano ma guriya thangwi bo. Swkang bo saka, swkang sabo complain khai ba, bibo si khaio. Chwng kono sa sa. Aphuru bo saka, news channel no sahorwi borok tamo tamo khai chwngno post rok khai rikha. Baira twlangwi acting khai tongkho, short film khai tongkho. Chwng kono kebono hamya khe phunukha. Sa saka, sabo sahor abo, bini mama bibo se sahoro. Abo hai khe news channel rok chwngno kwbangma jaga amo hai khe wngkuna naikha. Chwng abono kebono chwng phunukha ba phunukya, chini borok hwnwi no chwng phunukya bwle. Chini borok bai borok hwnwi chwng hamjaklai tong bwle. Hwnkhe tamni chini borok bai borok abo hai khe wnglaikha ba. Omo hai hwnkhe chwng kaisa sawano, chwng chubaliya tei kebo chubaliya, yakar sinai. Nok je mantwi try khailai di chubalani, chwng to recently tabuk sabon se naiphaikha Rimi. Rimi no chwng mokol operation khaina naina, naiphaimani. Please nakardi mwnai, chwng nini loge thangma glak khana. Chwng nono kok rwi phaijak khana, thangna bagwi. Saklai rwdi, chwng nini loge thangya khai. Belai khe dukhu nango abono, aswk bongni bagwi kosto khai phaimani. Tei muktwi kwlai khe bo chwng natok pho, acting khai pho, kono muktwi natok khlai manai hai da. Aphuru bo chwng kuno saya, dukhu nango ang. Aswk kosto khai khailaio bongni bagwi. Tamo hamya sajago. Jan pranoi porjonto bon bai kosto khai. O muktwi, abo kuno natok da. Short film si aphuru bo. Chwngno pressure o aphuru bo. Dukhu nango mar khe abo hai jora. Chwng tabo kuno saya chini borok bai borok hamton bini treatment wngthon Sanjana ni hinwi khuktwi monogwi tongo. Obono nakar bai di, please call ta khabai sidi. O, nok je nangmani borokno call khai di. Tei kwbangma call rok khai khe bo chajakya, chwng khai jotoni call da romwi man ba. News channel pho tamo tamo pho call khai khe call maya hwnkhe call khai kutuk lai sinai, tamo wng lai sinai. Jotoni da chwng khai call rom man ba. Jora busy, cycle chalogo, gari chalogo. Wngkha? Chubajakna bo yokya, hinjakna bo yokya. Tinini in khailainai chwng tai, please, nakar bai de. Belai khe ang dukhu nango, dukhu nango. Acting, acting. Nanglai tai mendra khailiya. Tei kebo ta sahor bai di, please. Nono call rok ta khai bai di, please. Nono khulumo. Tei kebo no chubai maliya. Chwng je muchung khai chini muchung tei chuba sinai. Abo hai khe keboni chwng tei call romwi chwng norokno chubanai hinwi tei kunu saliya. Je chini mansak chwng je hamjakma borokno simi chuba sinai. Chini je muchung twi chwng khlai sinai, nongni muchung twi chwng tei khlai maliya. Tei keboni bagwi chubamung bo sanliya. Don risi hor kaham joto. Belai khe ang dukhu nango. Borok kwthwi khojagwi tamo hwnma hai. Amtwi seng seo se. Dophani bagwi aswk chaya nungya. Bwswk se khai phaikha. Nok bwswk khai khe wansuk hwnkhe nok nije khud phai khai phai di. O, teibo ta wansuk, mane chwng bono loge thangkha hwnkhe, sudu video khainai, upload khainai, aswk simi sibo. Mane tai kunu kam kwrwi pho chini, aswk simi sibo. Abo swkang kok twi saka, chwng abo bo kunu social media tokon se saya ko, onek dukhu nangjak. O, click wngjak kaisa. Kwchar click wngjak. Nwng ano rohorma khe? Ano tong. Sari kaham jotono no. Tini hinkhe live o ma phaikha. Belai khe tamjani hai tini jolima hai bo wngkha kaisa recording khwnawi. Abono norokno kisa khwna rwnani muchungkha. Chwng aswk chubai tongo, aswk borokni bagwi kosto khlai tongmani. Tini hinkhe belai khe ang sana muchungkha, Belai khe dukho nangkha tei belai khe jolikha. Kaisa khanari la recording. Borok je no lukurok je donation khaimani ang rang khoksa phano, mane bongni agang thangwi ang rang ma goniya. Do. Rang goni na hwnkhe borok goni, thik ase. Ang rang goniya. Borok no note goniwi swinai, khata o tisanai borok no. Ang aro asol bongni rang goniya do. Digital to kwbangma scanner bini mamani oro bo rohor laio, bini father, bini sabni account to obo kwbangma wngkha. Tei chini borok no pohorni oro bo rohor laio, tei obo hai kwbangma mane digital scanner ba buibo. Scanner hwnkhe to, scanner hwnkhe to. Oro sana muchungo Sanjanani bini mama Amit Kumar Debbarma. Bo tamo saka, tamo saka bo. Step je, je no lukurok je donation khaimani ang rang khoksa phano, mane bongni agang thangwi ang rang ma goniya. Lukurok je donation khaimani bini mama, kaisa chini takhuk Bengaluru Tiprasa, takhuk Pohorno bo complain khaio, tamo hwnwi sa. Bo je lukurok chuba hormani khoksa phano ma tangya pho, rang ma goniya pho. Hinkhe obo khwnawi belai khe thamchi kakha ang, belai joba jolikha. Hinkhe bahai khe bo amtwi hai sai mankha, tabuk chwng live o pura bono call khai swngnai. Bo bahai khe omo hai khe chwngno blame khai mankha, rang khoksa phano ma tangya, ma bo ma goniya, ma lekhaya hwnwi. Bahai khe sai mankha bo. Abo se. Aphuru sabo sabo tong sala, hoya. Bini ngo tongo, bihik tongo, bini khud bihik tongo. Tai bini Sanjana bini babu tongo. Hinkhe tai ang, tei dara tongo. Tai last dige ngo sokya, Mandai ni chwrai rok sobaijak. Puila dino abono lekha laima ble. Hinkhe aro bini bihik niji tongo, bo niji tongo, Sanjanani bupha bo tongo. Abo hai khe ang tei kuya bisal khe lekha laio. Hinkhe bo bahai khe omo hai khe kwrwi hwnwi sai man. Abo se tabuk sai manani muchungo, tabuk chwng bono call khainai, swngnai. Bo niji aphuru lekha o ang to swio, ang gosio. Bini bihik bo lekha o kuya bisal tei Sanjanani bini babu bo lekha laio. Abo hai khe chwng lekhai total hisab khai laio do. Hinkhe bo tabuk sai tongo, bo rang khoksa phano ma tangya. Chwng abo hai khe a dino bono no yapharwi rio, tei bono a rangno basko dawi balwi bo bihik tei ang chwng kwnwi khe bini oro twlangwi thango. Duita gari aphuru. Duita gari chini kaisa, bongni kaisa. Hinkhe bongni aro no rang dawi chwng bono Aguli jora twlangwi, hinkhe bini quarter o dawi hapaniya o, hinkhe bo chwngno mai chai thani hinwi chwng mai chawi horo thuliya chwng phai paio. Hinkhe bo bahai khe sai mankha tini bo rang ma tangya hinwi call khaidi tabuk. Ani charge kwrwi, nini bai khai rwsi, charge kwrwi hani. Borok rokno chubana bo yokya, hamya sajakna bo yokya. Ekdom joli kha ang tini. Buini nukhungni pala wngwi bachagwi lukurok bachar khachano kosto mosto khaiwi. O pala o se joto lathi rwlai hwnkhe bahai wngnai ba? Tabuk joto sanai chwng bo sanai. Olo tamo sabo phunglaiwi, tamo sahorkha bo? A phunglai rang kwrwi khe ang sao. Hinkhe chwng bono bini nogo tonsawi kaboma bo rang kwmajakma chwng da khai 10 lakh ni bo 2.5 lakh da bwswk bo kwmakha hwnwi sao. Tabuk chwng call khai swngnai bono. Chubajakna bo yokya, omo hai khe hamya sajakna bo yokya, khub siring siring khe tong naikha. Teibo se laio, teibo se laio. Search khai rw. Tei biyang biyang news channel rokno sahorwi, amo hai khe chwngno bejal khaio, call khai rwo. Hamya ba hamthun, maya ba manthun. Chukya bo chukthung hwnwi. Kono se saliya tongmani. Tobo se borok tamo jani wngjak sai se maya. Belai khe joli kha. Moda. Masa bwsa. Obo bini number no. Bo bahai khe kwrwi hwnwi saiman. The person you are calling is not answering. Bo bo hai khe buino sahorwi complain rwi tongmano hai da chwng suk tongkha. The person you are calling is currently busy. Please call again later. Ton cut khaisla bo. Bo bahai khe se saimankha, bo rangma goniya, a jaga kwrwi hwnwi bahai khe saimankha, bo bukhuk bai. The person you are calling is currently busy. Please call again later. आप जिस व्यक्ति से संपर्क करना चाहते Ang le tei biskang phai. Hello. Hello. Amit da? Sade. Bini abo khna redi. Ha? Nwng bahai khe nwng rang ma goniya, nini yago rang kwlaiya hwnwi nwng bo bukhuk bai sai mankha sala. Momo na. Recording khna redi. Borok je no lukorok je donation khaimani ang rang khoksa phano mane bongni aga thangwi ang rang ma goniya. Do. Rang goni na hwnkhe borok goni. Khe khnakha? Nwng bahai khe sai mankha obo nini bo bukhuk bai sakha nwng rang ma goniya hwnwi. Khna di, ang bo mani kokno sai tongo, chwng je first time o norok je ano sai tongo, 10 lokho 65 hajar. He, nwng bahai rang goniya hwnwi ma sakha. Nwng a dino nini bihik bo tongo, nwng bo tongo, Sonjonani, bini baba ang tei Bishal tongo. Hwnkhe joto khe se lekha lai ble, hwnkhe nwng bahai ma goniya hwnwi sai mankha bo? Lekha no chwng rang chabi riya diba? Chwng bo rang chabi riyo hai diba? Hwnkhe nwng nije se kwrwi. Nono ang question swngma se saga de. Nwng bahai amtwi khai complain khai amo hai khe sai tong mankha buino. Rang ma tangya, rang khoksa ma tangya, rang ma goniya hwnwi nwng tabuk khna khna ble. Khna de, ang o 10 lakh ni kok no se sao do, obo. 10 lakh nwng aphuru kwrwi de ba? Abo nwng ang joto nini bihik joto goni lai no swi 10 lakh wng ble. Hwnkhe nwng bahai aro ma goniya hwnwi sai mankha. Chwng to yak bai to rang goni chwng hena ang to ma goniya do. Rang chap bai ka thing no. Rang swinai to norok no hai diba? Nwng khai kwrwi da aphuru? Nwng khai kwrwi da? Tongo, sakal le ang bo sakal. Hwnkhe nwng khai ma goniya de ba? 100 ni 100, 10 taka, 20 taka, amtwi kheno dol dol khai lekha lai khna bwla ha. Hwnkhe nwng bahai kwrwi hwnwi sai mankha tabuk. Kwrwi hwnwi sai mankha, kono sele. Nwng tabuk saya da, nwng tabuk saya da, khoksa phano ang ma tangya. Ani yago kwrwi hwnwi. Iko, khe khnaka, nwng khe khnaka. Puila simi khna rw. Borok je no lukorok je donation khaimani ang rang khoksa phano mane bongni aga thangwi ang rang ma goni. Ei, abo kono kok da? Kono kok da? Ehe, nwng a dino nwng kwrwi da ba? A dino nwng kwrwi da sade? Nini bihik bai nwng kwrwi da? Chwng simi da lekha sade? Hwnkhe nwng bahai khe sai mankha ba? Nwng bahai khe rang khoksa phano lekhaya ang bongni nogo thangwi hinwi bahai sai mankha? Swkango tang rang goniya le bongni. O 10 lakh nwng goni phuru chwng bai kwrwi da? To tong. 10 lakh to norok swkangni bagwi bai hisab khai jaga khe chwng to a rang maya. Hei! Nono abo da sa. Hwnkhe? Nwng bahai, nwng kwrwi hwnwi bahai sai mankha abo se sade. Bomno kwrwi hwnwi. Are nono nwng Kokborok da buji. Nono recording rohorjak, recording khanale pura. Are tamo aswk joli kok sai tong. Tamo nwng da khe silai ma tong sa. Buin joto. Tam nwng khe khna recording da khna na. Khna de. Lukorok je donation khaimani ang rang khoksa phano mane bongni nijini yakno ang boni ya to. Nwng bai. Are, are, nwng aro kwrwi da, nwng kwrwi da. Chwng simi da hisab khai. Abo bumtwi kok nini. Ani kok khna di bai. Norok to swkango bo rang gonijak, aro chwng to rang, mane nwng se hisab khaiya, chwng to sap sap wi le hoka to. 20 taka, 10 taka, 50 taka, abo bai bai khe chwng sap sap lai. Amtwi dos ta rwdi kebo na aro joto khani hisab khaio. 10 taka koita, 20 taka koita, amtwi kheno lekhawi calculation khaio. Aro kebo khogwi maya. Daba kok kisa kwchang kwchang sani ta. Ehe, nwng bahai khe amtwi khe sai mankha. Main kok khe dara nwng tangwi aro kwrwi hingo se. Recording nwng to khna kha, nwng sago ra chwng kwswi kwrwi oro. Robo romjaya kono bo hiya hwnkhe nwng nijo tongo, bajibo tongo, nwng kaham kwrwng khe kok sai phikhe paikham bwle nwng kwrwi hinwi gose hinkhe. Nini baji tongo ro nang jotono sajak se, chwng tongo kento. Nwng recording pura khna di ba? Ehe, noni rang thangtwk thangya chwng mane hisab laiya le dara. Khna di noni rang thangtwk thangya chwng mane hisab laiya le. Nwng tangwi buino haikhe sakhe. Bui chwng tangwi bwswk khe dus berai tong nwng sai di mankha. Chwng nono chubana bo noni nukhungni pal, noni nukhungni palangwi bachana bo yokya, chwngno palangwi bacha chwng saksa bacha lukurok se chwngno bacha rwo. Oboni yagulo se teibo palano sirkhe bahai wngnai ba. Chwng nono kunu chaya bo saya, nono samani se nwng tai kwrwi gosika. Je 10 lokho je rang tongmani. Abo ta ang ani yakbo ang 10 lakh hwnwi ang rang ma goni yako. Abo thik da sadi. Hwnkhe nwng bumtwi borok no bumtwi. Bumtwi borok no. Aro joto se lekhalai hisab khai paio. Olo nwng no rang twiwi nongni quarter o no thangwi toni khna bwla ha. Taini dino se nwng chwngno rang kom hwnwi sahor ble. Hwnkhe tam nwng tangwi nwng lekhaya hwnwi sa bo. Tangwi nwng rang ma lekhaya hwnwi sakha ba. E basing no swngla, a basing nwng aro kwrwi da, lekha ma jaga. Tongo do, tong phano khna de. O swkango je norok 3 lakh bwswk bo mano abole kento swngma goni ya do. 3 lakh to chwng rohorkha ble, naina da. Ahe, abo yo, mane khe rang. Aboni kok saya, aboni kok saya, tabuk nini bwsai sahoro. Mane bo kwswk khoksa phano se ma tang ya pho, ma bo ma lekha ya pho. Sanjana songro thangwi. Hwnkhe norok hisab ni se tongo a dino. Chwng tongo, bini babu tongo. Hwnkhe bahai o kok norok bomo hai khe amtwi kok saka chwngno. Abo se ang dukho nango. Norok no aswk chuba o chaya karwi nangya karwi aswk kosto khe chuba mani norok bahai khe tamo ba tamo khe kok saka abo. Hwnkhe he abo ya ni dara samano abo bo khuya do. Bo saka mane khe o je norok 10 lakh abo hwnwi bo abo khe bo ma goni ya mane bo hisab ma khaya bo, bo akong se sama. Tani hisab khaya aro joto se swilai joto se asuk laijak chwng simi da aro khai tong khana. Hwnkhe tei kaisa kok jemon tabuk borok hisab naikha do. Hisab naimani o to chwng aro mane nwng to video o thwngno rikha 10 lakh 65,216 taka da bwswk bo. Hwnkhe a rang le kwswk kwrwi hwnkhe chwng tabuk ma saya do sukuru boi. Kwrwi khe chwng sai mano, chwng norokno hisab ri no, nong oro mai chawi chwng phaikha norok phungo se sahor ble chwngno hisab kom. Hwnkhe chwng nongni ba norok jeswk phano wngkha chwng sa sa kebono. Hwnkhe norok khe tamni aswk kheregwi chwngno mang pressure rikha ba. Chwng nono chubana bo yokya ba se khna de, teibo chwngno depression khlai hwnkhe. Chwngbo bishal khna de, chwngbo sana. Aswk kosto khai tongo nongni bagwi chaya nwngyai muktwrwi kwrwi khe norok tamni wngjak chwngno, tam wngjak. Hwnkhe chwng khe tabuk omo hai khe mane naila social media o chwngno bwtwi khe bui comment khai tongo, abo no kisa mwthangwi norok bo tongo khna le chwng bai khe norok khe chini bagwi tamo tabuk o jaga khe kunu saliya. Do. Tamo, tamo, tamo sa norokno? Chwng norokno chup khai tongo. Kuno norokno bui hinya tei chwng kuno nokni bagwi tamo sakha ba? Manthon, hamthon, chwng nokni rang, chwng segwi nani nam tisa saka, bo manthon, hamya chathon, next o naithon hwnwi no chwng kuno khorang tisaya na bre siring siring khe tongo. Hwnkhe chwng siring siring khe tongkhai norok tamni wngjak ba chwngno tamo wngjak? Abo se sade. Ayang ayang complain khaiwi, bui call khaio, news call khaio. Rang hisab bo chwng kuno hisab da khai ba, norok manthon, Sanjana manthon, hamthon, chwng kuno rang back khainani amtwi sa saka. Nwng ang to khaiya, duniya ni borok rok khai tongma khe singno, ang kabo norok khe Duniya borok chwng sai mano hai da. Oh, abo to norok je chwngno kuno information mane Chwng norokno kuno hamya sa saka. Waisa phano video o norokno hamya sa saka sade. Hwnkhe tabuk tamo samo news tangwi buino buino sahorwi amo hai khe kok bangri chwngno dukho nangri tong. buino sahoya le, bui se hisab nainani bagwi. Hwnkhe tangwi nini bwsai ma sakha ba, khoksa phano ma goniya bong oro thangwi hwnwi. Hwnkhe amo boroni kok ba, ang khe abo se. Hwnkhe lukurok bo tabuk baksa sao 17 lakh ko, baksa sao 16 lakh ko, ho? Hwnkhe ang le aswk kwrwi don norok bo Bui, bui satung nok totally hisab sakai paikha na bwle. Bok to nukya bwrwi je nuknai bwrwi bai sinai bachai hai de na. Chwng nugo nok nugo chwng sinai. Chwng hisab ekdom total sereng sereng khe borok hamton chaton hwnwi tongma teibo se tamo jani pressure rio buino. Do, chwngbo tongmani no nilar khe tongkha ja khna tong hwnwi tong. Hwnkhe nini bwsai tangwi amtwi amtwi wng tong ba, tangwi buino buino complain khai tong ba, swkang bo bibo khaijak rwkha, chwng kuno saya siring siring khe tongo, tabuk bo khaio norok. Acha, takhuk ogo, Pohor, ang nini bumungwi kuno jagao allegation nai rikha. Tabuk nai di, tei nwng khnaya kuda Amit, nwng khnaya kuda. Recording, hold the recording. I rohor di, recording rohor di. Nwng takhuk Pohor Tripura no sahoya da? 10 lakh je rang kama je norok je samani hisabo, ang khe 10 lakh hinwi aswk hinwi ma goni ya do yak bai. Nang aro bul ta wngkha. Ang borok o kokno sada, o je 2 lakh upor je rang gatti kwlai tongmani, bo to obono hiya le, bo to obono hiya. Obo to obono hiya, nwng rang se ma tangya pho, nini kok miliya pho, dara, nwng rang se ma tangya pho, nwng recording pura khna diba? Nwng recording pura khna diba, dukho nakha dara, sudu nokni simiya dara, wansugwi nai de. Nwng recording kaham khe khna di. Sabke saba, nono sabke saba. Sabke nono khe chwng sa sa, nono chwng sa sa norokno. Norokno chwng kuno hamya da sa. Hwnkhe nwng obo se chwng dukho nango. Nwng bahai khe khoksa phano bongni oro thangwi goniya, ang rang ma tangya hwnwi nwng bahai khe sai mankha. Nwng nijino aphuru rujui twi kha nogo. Hwnkhe nwng bahai khe rang ma goniya, ang ma lekhaya hwnwi sakha ba. A rang ma lekhaya ni karon khe tang masa a 10 lakh no aro mane i 10 lakh no usuk hino to chwng aro chwng sai malaya norok to swi lekha oro total 10 lakh usuk rang wngkha hai diba abo thik da sadi, abo thik da sadi kintu Norok khe aro kwrwi da, norok khe aro kwrwi da. Hwnkhe nwng bahai sai mankha. Alada alada rang tabwi rikha. Tei swiphuru nwngno swikha, oro agini usuk, tabukni usuk, hai diba? Kintu mar khai dukho nangkha, a je 10 lakh 65 hajar hin sawi a rang aswk khe manmani, ang mar khai dukho bo nangkha do, norokno ang bar bar sana try khaikha aphuru bo. Norok to kintu phone bo receive khaila je waisa kok samani. Bono phone receive khaya wngya chwng. Norok se khaya. Nwng swkang bo sao bo call receive khaya chwng. Bini call se kwrwi o swkang. Norok phaina phuru nwng chuno kuno information rikha, kaisa da call khai saka. Bini call rok de phaijak. Nwng saya da, nwng Pohor Tripura no saya da call khaijak hwnwi. Call khai bini borok buiso bar khaya da, kaisa call kwrwi bini. Bahai saya ba, nini a video bai to chwng sai maya ble, chwng yang kuya Hasina no twi phaijak. Nini a video twi da nwng chwngno information di ba, nwng kaisa call khai poito sahor maya khai da, nokni bini mama wngwi. Hwnkhe aro bo nwng chwngno berwi tongo, call khaima rom ya pho, tamo tamo pho. Hwnkhe amtwi khe bahai wngnai ba? Tamoni aswk fajil baji mang ba? Aswk chubai tongo kosto khe mai twi chaya bachai sapung. Norok tamoni wngjak chwngno tamo wngjak sadi. Chwng khe tamo wngjak chwngbo nokno khairok chwng khe nokno je nok. Hwnkhe tamoni ati khe kok ma ber ba norok rang ma lekhaya nogo thangwi sai maya. Amtwi khe tangwi sa ba? Tubui phaimani bono aphuru ta kebo kunu saya hwnkhe jephuru norok video khai rikha Bishal bai khe nai je chwngno aswk last ni theke first to last hwnwi mane chwngno kaisa phano saya aphuru simi khe bui chwngno bwswk hamya hamya comment khaikha hwnkhe norok abono bono kaisa sawi mane sukurubui rwna rwngya diba. Norok sama khe norok bibo sama khe norok chwngno kha khai sala. Aswk request khaikha norokno, norok kha khai, bibo tamo tamo khaikha, bo news kaisa news channel no tamo tamo saka. O video kisa. Abo bwswk request khai norok saka, chwng abo bo riya na bole. Nok lukurok bo hinjani khe chwng o video phano riya. Hingkhe abono o khepo mane obo hai, omo hai khe borok je social media o sara duniya ni borok chwngno mane lachimung rwi tongkha, gari bo aro ang bai pai pho tamo pho hingkhe a kok rok khe sak saka, bo borok saka sadi. Gari paio. Public ni abo public comment abo chwng saimaya, norok tabuk chwngno silma se chwng sao. Comment abo bui hamya chaya abo sanai no public tongnai no. Ma, aswk khe lachimung rwkha je gari ba sing ba ai. Nwng khai, no, nini bwsai khe pura call khai se sao. Bui joto saiman bwrwi nokni gari again simi tongo hwnwi. Abono ta. Hwnkhe bahai khe amtwi kok rok sabo twi phaikha. Biyang biyang ta pher di, o je main topic no main topic sadi, o gari rok bahai khe le bo bui joto saiman lukurok nokni again simi gari tongo. Obo chwng kubui real kok sanai, obo kunu clear sanai, abo noni agini simi gari tongo, kunu bono hamya kwrwi sanai bini gari tongo, abo chwng sana thangya. Tini sini rok phone sokaio. Norok ba aroni rang bai hai hai gari rok pai bla hai bui songno phone khaio. Chono teibo sao, chono teibo sao, hai bono chwng tono sana thangya ba se. Je topic, main topic abo se salai painai. Ang khe hino Bishal khna gade, norok to do social media bo kwrwng tongnai rok. O je tabuk obo hai khe viral wng tongmani, obo norok saka khe 5 minute nangya, o bumui thango. Noni bumung to sayale chwng aphuru noni bumung sayale. Tubuya, tangwi tubui phuru chwngno saya, ok simi se kok sao. Tubui to nobo kwrwi bwle. Tabuk norok tonani main kok khna gade, norok tonani chwngno sa sahorkha, kaisa phano call da khaikha. Chwng tamo khe saraknai? Chwng tamo khe saraknai sadi? Pura horni 12ta o se abo hai plan khlai, borok sahorkha chwngno hotat ta. Hingke a phungo to nini bwsai to nogo tong bwle, bo to ayang Bombay o tower maya jaga ya bwle, nogo se bwle, bo chwngno sahor man bwle. Kaisa to call khai sai man bwle. Niji se kok kaham khe borok bai ma saya, hingke jephuru He, nini bwsai se ticket tannai, bo se ticket tan rinai, hingke chwngno to sai man bwle. Tini Sanjana songno tubu sinai, ang ticket tan rwkha, kaisa to sai man bwle. Hingke tangwi saya ba. A video to chwng sai maya bwle, video bai nwng chwngno information rio hai da, nwng call khai sai maliya hai da, abo kunu kok da, abo bumtwi. Video ba jora sai maya naijak ya ango. Nwng call to khai man bwle, call khai to sai ri man bwle tini phaisinai hinwi. O kok ba, mane khe aswk kunu chwngno lakhamo, bui, mane tabuk je choli tongmani, obono norok sama ba, mane just sai rwkhe se, o bui thangkamo. Hingke kisa norok khe tamo tabuk khe sini chaya no, nugwi tongwi norok tamo kaisa. He norok information da rikha, kok sade. Norok sa sahorkha chwngno. No information khai chwng khaikha bwle, no call se khaiya le ba se, no call de khaikha ba. Chwng sai si maya, norok phainani sai si maya chwng. Hingke chwng bahai khe sanai ba. Norok chwngno kaisa da call khai sahorkha. O dino horo kumui bai kok salai phuru khe kumui bai kok saba Bishal so kok salai kana tam salai. Hingke kumui bo to saiman bwle chwng khwna thanani ahai erai hinwi to saiman bwle bo bo kunu saya bwle. Hingke nwng ticket tan phuru phano to nwng chwngno ticket tai confirm saiman bwle dara nwng borok khwna phaisinai. Ticket phano honmano chwng tei kok sana nangya jar. Bujimani khe amo hai wngkha do. Ang tabuk je uansuk yame je borok tei nwng yawi samung khaikha je ani bwsai tini saya bono hwnjakha. A kokno ang bono agi bo sakha je buino, jibono phano nijini borok phano wngthung ta khaiyani. Tabuk kwrwi kwrwi ni dus ma manjakha, buma buphano ma manjak manjakya. Ani bwsai ni dus manjakha na bwle tabuk. Tabuk chwng khe manjakya, chwng khe manjakya. Chwng se teibo samung khai thangnai, samung khai tongnai, chwng se teibo nini bwsai se chwngno complain rima hai wng tongo. Rang khoksa phano ma tangya pho, mang rang ma lekhaya pho. A dino Sanjana song no ganti se aswk lai lekha laio. Tabuk phano se nini bwsai gosiya iko. Ma tangya pho, ma lekhaya pho, swi pho. Do ang to swio gosio. Kintu norok joto lekhai nwngbo 10 taka note 100 no bwswk bwswk 100 ta hwnkhe ang 100 swio. Nini bwsai bo sakai swio. Hwnkhe ang simi da oro saichung, ang simi da hisab khai kana. O hisab khata tongma bwle na? Khata tongo. Khata pura kare ne kaisa o. Khata tongo do. Khata tongo. Kaisa kok mane o Bishal khana de. Norok swkang thangnai mane o 3 lakh bwswk bwswk kaisa paper o dajak nai samani. Paper dai kha abo kholok ya, abo kholok ya, nwng abo kholok jakya. Abo chwng kholok jakya. Mane a jaga je sinaro phai rang komung ma khaya, gul kha aro nwng kha. A paper o aswk rang kwrwi. Do jesa phano hingke tai kaisa sana muchungo. Phung ICC je rang bag twlangwi nok Agartala borok nok ya, masa ma kok se. Rang bag twlangwi Agartala thango, teibo phaio, teibo nogo tubui rang goni phaio. Obo chwng saimaya, chwng kebo information maya. Chwng sab rang mane goni phaio, talango sabo. Mane je phungo kumui akon twlangmani nokni yango rang. Obo tamni twlang, tamni hapailiya, abo bo khnakha nok saka. Hingke obo chwng saimaya, oboni swkango chwng rang goni o kubui kok, khe de? Oboni swkango rang goni o. Kom. Karon ke bo niji se khud borok phone khai saka je, mane o rang rok omo khe tonani, mane bo kirijak tongwi se chwng abo hai khe phaidi hinwi, ai phano nokno bo chwng ringkha le, hari singra phone goni le, nang khe norok sao, obo bui lukurok khna khe tamo hwnani obo mwchangya. Kubui kok no ta, rugini nogo kubui kok no ta, abo kubui kok no ta, chwng tai rugini nogo rugini rang count ma khainai tamo nong oro khai tongnai ba. Hingke bo ba aphuru kumui beng kwmai tongwi khe phat phai. Aswk chwng nasingmani, chwng dolaini sokpai tongkha Khowai o. Bo aguli se kaya kho, sokpai ya kho. Rang bag twlangwi bro 2-3 ghonta thangwi naising tongkha le chwng aguli nok nijeno sokpai, nok nijeno sokpai khe nai last digi o. Hingke nok nijeno ma naising khe nale. Hingke chwngle oborok saimaya nono saka chwng je noni je biskang lik khnangkha bachai, bachai khnangkha de, bachai khnangkha de, bachai khnangkha de. Puila o je rang thiki mane, O rang hisaboi te chwng puila thikimani 3 lakh. Obo hisaboi chwng total rikha bo hai de. Obo hisaboi riya diba? Obo hisaboi chwng rwo chwng. Chwng khe obo tabuk chwng khoksa phano tangjakya. Ang dukho nangma khe tabuk nini bwsai bahai khe amo hai khe kokno bo tamo chawi amo hai khe sai mankha ang. Abo se bisi dukho nango. Ang borok dukho nangkha, a 10 lakh ni rang no ang dukho nango do. 10 lakh ni rang kwlang thangkha, ang niji bo nono phai. He, chwng to aro haino nokol hisab khaiya ble. Joto hisab khai no 10 lakh kai no nono kai phai ble. Hwnkhe nini aro kwmama to chwng sai maya ble. Kwmama, a kwmama ni saka tabo, a dos, ang da paijak ni, sa paijak ni, nwng da paijak ni dos sala. Chwng sai maya, chwng nini quarter o nini nogo kai phai khe. Hwnkhe chwng to nono tabuk dos riya ble. Tabuk nwng nono chwng, nwng no swkmao hwnwi to dos riya kho ble. Khna di dara, nono swkmao, nwng borjon, obo hai kunu saya le nono. Nwng samani kok se sao chwng. Tabuk nwng sama se answer khai di. Nwng bahai khe rang khoksa phano ma tangya, ang bongni aro thangwi ma lekhaya, abo se ang dukho nango. Aro khorok bwrwi, khorok bwrwi asugwi lekha laio, nwng bahai khe sai mankha, nwng kwrwi hwnwi. Ang a kokno saya do, ang nije 10 lakh. A kokno no sao nwng. 10 lakh rang no ang ma goniya. Haino aro 10 lakh kamani abo khai nwng kwrwi de ba? Bahai a kokno bujiya bo. Rang kasa, do, suppose rang kajak. Ne, nong kotwi bo kajak, an no kotwi bo kajak. Kintu 10 lakh ang yak sibai to, 10 lakh ka kha na ang ma go, ang to ma goni, hai. Hingke nwng hai khe uansuknai khe se rang se gona gila khum blasa. Bo kono kok da, nwng kono kok da. Hingke chwng joto nwng yak se, joto se aro thansa khe lekha laio. 10 lakh bo ma lekha ya ko. 10 lakh nwng aro rang kwlang thangkha do. Ang nwng thangmani pore ang boni kha oro 10 lakh se rang kwrwi. Bahai khe 10 lakh ang khai mane receive khaikha 10 lakh oro rang mankha hinwi. Hwnkhe ang khe aro saichung lekhai swio. Ang sudu susi swio. Norok se goni ble. Ang swinai se ble. Ang bo nongno chabwi rikha 10 taka, 20 taka chwng abo mang chabwi rikha. Hwnkhe nwng bahai khe le kwrwi hwnwi sakha ba? Hwnkhe nwng bahai khe kwrwi sakha ba oro? Bo aro ma tongya khoksa phano hwnwi sao. Bahai khe sakha ba nwng a kokno? Khoksa phano ma tangya hwnba abo to swkangni kokno sa. Hwnkhe nwng swkangni kok hai swkangni kok sadi ta oro clear khe. Kono swkangni kok ya, nwng a 10 lakh no sao, a recording tongo. Abo kono toro tabuk khogwi tongna nangya. Ang nijini yak bai 10 lakh ang rang receive bo, mane khaika hwnwi ang bo abo proof rimaliya tamo na norok bo saka aro. He 10 lakh ya abo nwng simi da lekha ba? Nini bihik lekha o, ang lekha o. He, 10 lakh nwng saichung da goni man ba? Aro joto pal khai se goni 10 lakh wngo. Hwnkhe nwng bahai khe le saichung ma tangya hwnwi sai tongkha ba? A jaga no misunderstanding wnglaikha. Jodi a dino chwng rang goni paikha khe, dudh ka dudh pani ka pani wng thanglaikha ma dino se, a horo. Chini jotoni kotor bol aro wnglaikha, bujikha da? Aro no bejal wngso chini. Do bejal wngkha, tabuk nwng bahai amtwi khe ma saka. Bejal wngkha paikha. Bini mama yakho 10 lokho 65 hajar rang tongo hinwi. Hwnkhe ang khe kwcharo photo khopjakha abo. Kwcharo khopjakha nale, hwnkhe bui bo comment no nuk tongkha nale bahai khe bini mane ani bumung teibo sai tongkha. Bini no chala hai chala hinwi. Ehe, nwng tabuk omo se bahai sai man, abo se sadi. Nwng bahai khe o khoksa phano nwng ma goniya, nogo ang bongni aro thangwi ma goniya hwnwi bahai khe sai mankha. Ang sak bai thangni je 10 lakh hwnwi tang ma goniya, abo to. Ehe, nwng saichung 10 lakh goni da man ba, aro joto se bo kisa, bo kisa khe goni laio. Nwng bahai a kokno bar bar sai tong ba. Aphuru phano o kokno kisa kaham khai, mane clear khaina nangmani ta, abo borok bo lwnglai khna. Hisabo da bo lwnglai kha, na swkangni rang bo aro dalokjak hinwi sao, borokno jang phone khaikha, a rang bo. Bongni aro swkangni kunu dalokjak ya. Aphuru borok paper kwchak bai tongma aro kunu dalok ya, abo pura confirm no. Ang khai ani tai kunu nongni bai kunu hamya kwrwi do. Do. Hamya kwrwi khe nwng tangwi buino amo hai khe sai ma tongkha ba? Nono main kok, main topic sana thang khe nono chwng khwnadi dara, nono chaya bo saya, nwng bo chwngno chaya saya, nwng tangwi kwrwi gosi oro. Hinkhe bui to chwngno uansuknai ble, hari bini mama se kwrwi bo bahai khe rang goni tlangwi rohor makha. Obo se main, nwng obo se clear khaidi, nwng bahai khe chwngno, nwng kwrwi oro rang khoksa phano twiya. Omo hai samani, o, abo bumtwi kok borok, rang rok kono hisab thangna maya chwng nini ro. Hinkhe nwng bahai khe le sai mankha ba? Oro bahai khe rang ma twiya, borokno goni, borokno kwlang, borokno hisab khai saka nwng khna. Bahai nwng gosiya ba, saichung amtwi sai tongo, abo se ang dukho nango. Bahai gosiya ba nwng? No tabuk sugra phaimani balok kha, ei noni rang bwswk wngkha, bwswk baikha nono call de khaikha sakha de dara. Noni tension wi nono call bo khaya ko tabuk jora chwng. Nobo khaya ko. Boi se tebo tension khika bai tong phal. Boi kwbangma update sano chwng nongni kuno update sankha. Norokno khairok bono patient twijak hwnwi no chwng kuno khaya na call se khaya, nono twi dulnai chwng se twi dulo. Je kuno wng thang ang khe chwng se chaya manjaknai. Norok jodi call khaiye rang ni hisab naka chwng bwkha khusi khusi se hisab sakamo o duniya ni borok ni bukhuk no tabuk bahai khe muthungnai. Aida chwng di call khaina na ba no call khai chwng tamo khusi khusi nwng chwng nini bwsaino koibar saka phunuk di phunuk di hinwi pura phunuk a dino bo phunuk ya obo ta swi kudi hinwi sao. Nwng sa saka aphuru swina hama nwng oro tonga di hinwi sa saka. 64,000 no phunukha, nwng swina khna le kagojo. Nwng ta swi di ulo abo, abo ulni ul hinwi nwng sa saka. Sa saka. Swiya nwng, nwng swiriya. Nwng abo ulo abo chini swiliya, nwng kuno swiriya. Abo ulni ul abo tongni gadi hinwi sao. Obo hisab ta khaidi, omo si clear khaisi dan mote khe. Hingkai o swkang bo Bengaluru bo saya, hisab ridi hingkai riya. Sobo si chwng kuno saya na ble. Bini amani, bini amani nini aro ni nwng kuno hisab riyo hai da. Nwng kuno hisab da rikha. Nini account ni nwng ri rikha. Bengaluru aswk swkmani tei Sanjana ni bini mama ni agoi bini amani chwng na na norokno abo bongni bongni family ni hinwi ang sa saka. Chwng abo naya. Moji hap to habya nwng to sana nang. He, o rang no chwng hisab khaiyo dara khna de. O rang no hap to habya chwng hisab khaiyo. Nono phunuk ya nang bai hospital khai kha da abo khai. Ha? Tamo phunuk ya? Ani bihik bo tongo. Sakiri ko ani bwskango no bini bwskango tongo tongla phunuk alai da aro rang swk rang tongo. Abo side swi. Tehe nwng swi de hinwi. Tehe nwng abo ulo toni gade ekta khai ko de hinwi sao nwng. Ekta to swi kana le abo alada se ani a 10 lakh abo alada se. Hingke nwng swkang Bengaluru, Bengaluru di di hima khe nwng ri di. Ri da di sa di. Norok biyang thang phai gala sa. Nehe norok a video khaya da. Ang video khai phuru norok sa sa di. Ang aphuru saka bini mama ni bo chwng, bini mama ni bo hisab maya, bini ma ni bo maya. Abo bongni family tong si ton hwnwi chwng norok no yaka rio. Chini simi chwng clear khai kai hayo. Hingke norok no chwng abo sa sanka ba update da sanka norok no. Abo nongni family norok no khoros khai ton hwnwi chwng tongni ri ble. Tam nwng sa chwng se update di kabona ble. Tam nwng boro sai tong kha sa. Nang nung ya. Boro tamni, boro tamni hisa. Wngkha paikha, o mwnsi clear khaidi, o hisab rok bar se se jang khana se muchung liya mo. Bahai bo gosiye. O je nwng je kwrwi samani abo clear khai pai sidi kisa. Tabuk nwng o sama se sadi. Nini simo ta sari di. Nwng nono ang bahai khe rang khulai nwng bahai saya ba abo khai. Nini bwskango phunuk abo bisal bwlai ba ang password se phunuk nani to swrang tongo 64,000 abo sai. Are nwng ta tisa de oro add ta khai di hinwi sao. Sa sa nwng add ta khai di hinwi sao. Ang add khaiya. Tongtho nongni family ni hinwi. Asa bo baro se de. Hingke nini a 64 simi de ba ayang bo aswk chuba ma khai sana thangkai. Tei bwswk balokha, ang sa sa abono, Bengaluru sa saka ang. Nongni bongni aro tongo chwng abo hisab sanliya, bongni family ni family hwnwi sa saka, ang norokni abo update da san. Arunachal o je chwng mani, chwng aro thok bwswk da laika, bwswk to tam. Hingke abo norokno update da sanka ba ang. Oboron chwng singya le, thangka paikha, wngkha kha, abo norokno kaisa kaisa kari ridi hinba saka ba. Tabuk norokno abo sa sanka, hingke norok tabuk nwng tamoni buino pirwi tong amtwi hai khe. Rang ma lekhaya, langma goniya, borok gyan rio, borokno hisab khaio hwnwi. Abo kunu kok dang se. Tabuk nini recording nwng khanaya da? Nono direct khanari tongmani. Pohor Tripura no. Hingke nwng bahai khe le amtwi khe sai, tabuk khe borok call khai ko tamo sa po. Tamni khe ta sadi ta na. Jes phano call khai ton, nwng bui call khai khe nwng amtwi khe sana de be. Nwng ba swrai de. Bui call khai khe no nwng jesa tei sasinai. Ang ekmatro kok saka, nwng rang bo swng mankha, ang to mankha 10 lakh 65 ni hisab ni ang 8 lakh 24 hajar rang mankha, ang a kok no bar bar sai tong. Hingke nwng bahai aro ma lekhaya, ma goniya, bahai khe nwng sai tongkha ba bo. Che chengra hai khe. Hingke nini bul gosi di ta, nwng biyang biyang sai tong ba. Bul gosi khe paikha ble dara, bul gosi khe paikha ble. Nijini yak goni kha khe, kono bela chengra khamun. Hingke nwng o sama si tabuk nwng bul goda gosi ka. Ang abono bul tam khe gosi nai ba. Hai, nwng tabuk kwrwng samani se gosi de. Ang a kok no sao, o 10 lakh no ang nijini yak. Obo ya, obo kok. 10 lakh o nwng bahai kwrwi hinwi sai man kha ba. 10 lakh le khaya hinwi nwng bahai sai man kha ba. Aro nini bihik nwng Somjonani bupha tongo. Nwng bahai abono abo kwrwi, kwrwi, kwrwi hinwi nwng sai tong man ba. Bumtwi kok abo. Hai nwng khai kwrwi de ba dino. Nwng no rang rujui twlang na bwlasa bahai nwng kwrwi hinwi sai tong kha ba. Chwng a rang no a nogo boni kha hwnkhe se chini kono bejal tonglak kha buji kha da. Do main kok khai kaisa. Ani kok. Oi ani. Oi dara ani kok khna kha de clear. Ani kok khna kha de clear. Puila o je 3 lakh chwng puila gonijak 3 lakh bwswk. Puila chwng bwswk thiki kamo nwng sara aphuru. Nwng sara. Omo total amount suye kaisa bag kwchak dai kabjak. Hingke je bini bara bachai soho tiki o. Hingke o 3 lakh soho je chwng 10 lakh 65 hajar bwswk ni kabai hayo. Hingke 3 lakh ni kwma borok kwma chwng labo saimiya. Obo le chwng le saimiya. Abo family ni kok. Abo family ni kok chwng abo sana family no kai phaio. Chwng o 3 lakh bwswk jani abo nono. Chwng nogo phai jodi ang sai rwno nono to thawa chwng a rang no kaham. Ani kok khna. Chwng abo nono bo dos liya do, nono bo dos riya se. A bini family no chwng kai phaijak. O 3 lakh soho chwng 10 lakh karwi rwo nono. O thiki phuru 3 lakh borok karwi de najak na use de khaijak na khaijak chwng bono siya do. Chwng 3 lakh soho se plus khai kabo. Age bo nono sao tabo sao. Tabuk main a je abo se sari di. Bono nwng bahai khe le amtwi. Hingke nwng bahai khe kwrwi saka abo se kok khe nwng bahai khe kwrwi dara abo saka de. Goni phuru nwng bahai khe kwrwi. Tei bo se. Bul buja buji wnglai khana bwswk jora tei aro rang soti da 10 lakh. Ehe nwng aro, ehe nini bwrwi bai kwrwi da sadi complete di nwng kwrwi no. A lekha phuru kwrwi no nwng. Hingke nwng bahai khe le sai mankha ba 10 lakh ma lekhaya hwnwi. Bahai 10 lakh ma lekhaya hwnwi saka ba nwng. Tei hingkai bahai kwrwi hwnwi sai mankha ba. Nwng tei kunu se kwrwi ble nwng tei nisa omo hai kok saka bachai bo tong bachai kut bachai ani gana o achuk se chwng kosto khe oisa borok bo phaijak tei chini proof bo tongo ro tam hinai. Bo samani ninda sama kama hai saka ta bo kai bo bini bo de bo chingno mane chwng jotono sawi amsa amsa mane 100 ta hai 200 ta 300 ta 400 ta hinwi chwng saka mane. Hingke toto hisab to bohono khlai mane hisab khai khai. Hingke omo khe sadi ta nwng tei hingke ang khe norok sayawi hisab khai mano. Norok 100 no de 100 ta hingke ang 200 ta swinai hai da. Kono kok da. Obo to, obo to chwng siya. Abo chwng siya, abo chwng pura boni family singo. Hingke abo ya, hingke a jaga o bo mane khe norok chwng bujina nangmani je, norok bwkha bo ta uansuk tongo saimanya. Chwng uansukya. Chwng uansukya. Chwng kono uansukya. Chwng norokno kono update da san ba. Ahaino tension nugwi bini mama tension chwng kono sada san ba norokno. Kosto khlai tongo, jotono khai tongo. Nugwi tong bwle. Hingke norok tangwi amtwi khe ma sa. Kwrwi rok hingko se. Tangwi amtwi khe nini bwsai amtwi khe buino kok pirwi tong ba swkang bo, bibo saho ka kaisa news channel no. Chwng kono reaction da ri ba. Reaction rwkha khe hamtong sa tho. Chwng kunu saya kota phone se. Hingke tabuk phai phuru bo chwng kunu da saka ba. Chwng nokni rang back khai ridi, public ni rang back khai ridi. Chwng kunu sa saka ba amtwi hamya ba hamthun manthun, bini mungwi chubama ba manthun. Chwng kunu sa saka ba norokno. Hingke norok twmani amtwi hai khe kok paijak rogo norok khorchawi amtwi hai khe sa sawi buino saharwi tong ba. Norok to saya no, je tam borok o dunia ni borok samung abono sab mwthangnai ba tabuk. Aini bagwi to chwngbo kunu sana thanglaiya ba, chwng tamo tong tong. Tei hingke tangwi bo kok khai sai tong. Bo chwngno sadi ta mwthangnani bagwi no clear khe paikhe mwthangkamo. Nono teibo kok kotor satwi kwlaio. Jephru chubachu man, chubachu nangphru khe call khailaio. Hingke tabuk mwthangna bagwi call bo khaiya, kunu bo khaiya. Hingke chwng bahai khe tamo sinai ba nono bwkhano kono bachwi. Clear sadi. Omsike mane ta sadi, omsike. Sudu nok simiya chwngbo hinjagwi tongo. Chwngle sudu ek, chwngle sudu. Abo norok simiya chwngbo. Norok simiya, norok khai nini bwsai chakri phano se khaio. Chwngle kunu se khaiya. Bihik bwsa tongo. Hingke tangwi amtwi khe ma sa ba. Accident wngwi thwinai, thwinai khe thwisi pai khamle sa chwngma chini life orono pai thangma sa ini wngwi. Hingke ma phano piriya bo absono. A kok mane chwng ta ko ta tei no pire ko just norok ko simi sa kok no do. Nini dara kaisa mistake phano wngwi mankha na bas. Hingke bisi mistake bo tangwi sa ba. Mistake gosi di ta. Gosi di ta. Do mistake wngkha, do gosidi ta. Duniyani borok bo khwnana nangya, abo paisa buja buji wngkha. Abo norok tamo khlainai, nokna kaisa bo sana muchung je tabuk duniyani obono mwthangna chesta tamo khaini khaidi. Hwnkhe tei kuno walaina mane kok banglaina nangya, chwng norok bai agini haikhe chwng chupchap. Tabuk norok se chwngno hamya khai ble, hwnkhe chwng ma phunuknai ta lukurokno. Norok se sahor tong ble hamya. Tabuk nini bwsai se hamya pirwi tong ble, chwng kunu khaya le. Chwng siring khe se tongwi tongo. Nini bwsai se tamo tamo sahorwi biyang biyang sahor tong ble. Ang se thamchi kwtwngwi aithok buithok saima phano ani bwsai le amswk le wngya hai se. Hwnkhe o recording bahai khe hai khe ba? Bahai gosiya ba norok? Recording ba do, oisa oisa mane jotoni kisa mistake phano wngwi mankha. Tangwi mistake wngna ba? Bo khub nini norok bihik bwsai thangwi se achugwi lekha loi bahai khe mistake wng man ba? Bahai ang aro kwrwi khoksa phano ma gosiya. Khoksa phano se ma goniya pho, ma lekhaya. Abo kunu kok da? Bui saya chuk khai tongo, borok hamya ba hamthun, chathun hwnwi, tabuk khai chwngno si. Chwng norokno chubana bo yokya, norok bai hamya sajakna bo yokya. Hwnkhe abo bo jaga soi khe ba. Chini bagwi bui chaya sakai nok se kha nangna nangmani. Ba. Rugi no bahai khe hamri man, borok khai khe tamo khai man si nai de. A rang no mang si mokol chwng laio. Rang ni twi mang se kok sungo. Kaisa phano rugi bahai khe hamnai borok lage chana abo kaisa phano sanai kwrwi. Je sanai rok bo rang ni kok ni sahari tong khe tabuk sungno bom twi ni ble. Taise bui ba so sitra sitra khai khe. Hai norok bono update diya, update diya phai pai o kaisa hwnkhe ba bui sanai no ble. Puila bo phaina naikha hwnkhe kun, puila bo phaina naiye mwthang naiye phai ang kunu hingke hingke. Norok tamo khai, norok tamo khaina nangmani saiman. Pura public no saklai amtwi amtwi obostha wng tongkha, chwng phaiya se yokliya. Amo hai khe kisa swkang, salsa swkang update kwrwi phano phaikha hwnkhe, chwngno phano sahokai, chwng kaham khe clear khe sai rikha belai serious, bono nogo ma tusina hinwi. Hwnkhe kintu norok amtwi bo sahorya, kaham hamya bo sahorya, a kaisa se ticket tanwi salsani bisingo se twi phaio. Hwnkhe bahai khe le wngnai ba? Aborok, mane, aborok se chwng simi se sai mano. Je babe borok sahor ka, horo ka, ka, ka. Tei to bo to chwngno bo to sahorna nang bwle noro. Hwnkhe nongni abo rang ya bwle public ni rang se. Norok chwngno bahai sahor ya ba. Norok bai le kok salai mano khe chwng bai khe bai khe salai miyang kha bro. Ei, abo no nung chwngno sini mama khe dus ya bwle oro o bongni bo buma bo. Obono sao, nono dus riya le. Nono dus riya basi nono dus riya. Ehe, borok norokno sahorkha, norok bo to chwngno sahor nai. Obo se kok. Norok to aguli bwle chwngno norok bo sahor mankha mo. Chwng to busy wngwi yang mwnai hachinan bagwi se. Hwnkhe salsa swkang kisa update ri rikhai, bo yasek norokno hamya sagla kamo. Salsa swkang sai rikhai, belai serious amtwi amtwi wng tongkha, twi ma phaisinai. Hwnkhe norok a kaisa se ticket tanwi salsani bisingo se tulai phaio, hwnkhe bui bahai khe le chajaknai ba. Hwnkhe norok chwngno bo sahorya, chwngno bo sahorya, chini takhuk Dinesh o case no yachakha, borokno bo norok kunu information riya hwnkhe. Chwngno sahorya phano, chini borom gwnang Dinesh sir no bo sahorna dorkar norok. Hwnkhe bono bo kunu sahorya, chwngno bo sahorya, chwng norokno aswk puilani simi paithak jora nai phaio. Kaisa call khaina bo da nongni time kwrwi kha. Norok to saimano chwngbo abo to chwngbo nangno tongo hamya hwnwi bo maya ta. Norok bo khai to omsa khaio. Omsa khai. Hwnkhe amtwi hai khe, amtwi hai khe sajakai dukho da nangnai sadi bachwina. Nini bwsai khoksa phano ma lekhaya, ma goniya aro ang kwrwi bongni aro thangya, abo kunu kaisa meaning da wng si kokni. Ang abo si dukho nango belai khe. Norok niji si rojoi twlango, gari dai twlango, hwnkhe bahai khe a kokno sai mankha ba. Tabuk, jemon o rugini bupha, bui rok bai, mane, jesa phano call khai kok rok sakang ka kok rok to, bui tamo sabai tabuk jotono bini mama mang phwrwng, hwnkhe bo hwnkhe khe tamo bo aswk da, mane, amswk da hamya wngkha na ba je ama. Abo buini bui abo chwngno ta sadi, tabuk norok se tamo uansuk, chwngno hamya da uansuk tong, tamni twi obo uddesho no twi norok sakha. Hamya uansuk nai. Hwnkhe nini bwsai sama sadi bo biyang thangkha ba? Da, ani bwsai da saka da, bokhorok oko phano wngwi mankha na. Abo no. Hwnkhe bini bul gosi ridi ta. Bini bul gosi ridi, tamo saya ba bwkha. Ako ko norok bai chwng simi se sai mane tei kebo duniya ni borok tiya. Norok bai chwng simi se. Do hamya khe bol bokhorok do saya phano amtwi hinwi phano sajak ka. Do na wngko bul gosi di hinkhe amtwi bo saya. Ma le khaya po bar bar abo mang sai tongo hinkhe bahai khe le kok mwthakjak sinai ba. Kok rw, darano phone rw diba bo bai se salai nai. Sadi ta ang ani amtwi wngwi phano sajak ka ani no bul wngkha phano sadi. Kintu khoksa phano se ma le khaya hinkhe abo to kunu kok ya bwle. Hinkhe chwng dukho nangnai bwle. Khwnaga ani kok khwnadi do. Khoksa phano ma goniya, a kok bahai khe ta khwnadi. Je 10 lokho 65 hajar je rang ekta je amount je figure khaimani. He? Kok bujina bole. Nwng sadi, nini kok khnai tongo. Je 10 lokho 65 hajar je figure, je round figure khaimani. Abo to khnadi do, ang nijibo goni narajak liya aswkno rang hinwi. Bujikha da? Goni narajak liya, gose goni laio ek loge se. Abo kuno kok da? Hingke khnadi. Tei kaisa kok o 3 lakh jaga de mistake wngwi mankha, abono chwng saimanya. Oro point gwnang norok bo twi sai mano do. Chwng le rang swkang goni kha bole tara phano narak ri khna. Ehe. Chwng kono amtwi kwrwi. Amtwi tongnai hwnkhe chwng samung no khaiglak kamo. Hwnkhe ang malai kha. Abo nini kok se. Dukho nangkha. Norokno ang je 9ta o call khaimani. Norok tai sal mane adino pura hopung phone yachak liya ani 11ta jora ang call khaikha. Bwswk tarik ni kok sade. Bwswk tarik ni kok. Koi tarik ni kok sade. Bwswk tarik ni kok sade. Tabukno nainai. Koi tarik sade, koi tarik? 15 tarik ni kok dang sabo. Ani calling si kwrwi ble sani ba. 15 tarik ni naidi. Kwrwi, ani calling si kwrwi ro. 15 tarik kono kwrwi kok. Nai, calling kwrwi, ani calling. Ani ro calling kwrwi. Ani incoming simi si tongo. Ani call disa phai, ang ah jaga kaisa khub bwkha nangkha. Hoito pohor song se ano obo hai bad uansuk khna le. Keno ang le bono bosomo twi tangwi sai mano. Ang le jibono obdero khaina glak, ang niji se oro bo rino kwlaijak. Ang abo o jaga kaisa lachikha. Aboni ang niji yak bai thang, rang no 10 lakh 25 hajar goni narak ya, aro ani onek pap ma bul wngkha ani jaga o. Bujikha? Ang nono Bangalore thangphuru a kokno sakha ba. Haya ko. Nwng goni naraknai chwng rang twlang riya le, chwng rang twlang khe nwng goni naraknani, ek loge se twlang laio. Ek loge se tong ble nwng to. Goni se twlang lai ble. Nono saisung ta aro goni di hinwi saya ble. Pal khai se goni 10 lakh wngo. Hwnkhe nwng bahai ma goni ya, goni ya, abo mang sai tong ba. Nono saisung to goni di 10 lakh hinwi saya ble. Hwnkhe tai kisa kok chwng rang goni nai thanglaimo se actually do. Aphuru bo chwng ta ayang ayang kisa chwng bo songlai tonglaikha, norok bo kok sata sa time waste wng thangkha to, kok kwrwi. Hwnkhe norok sakha, abo goni jak se, hwnkhe abo rubber kaham kaham khai kwlang thangkha. Hwnkhe tai nini to ang obo se rang goni nango, ang bank o twlangna nango, hwnkhe hai diba? Hwnkhe abo to bank o to jotono sina nango, 20 taka note koita, 10 taka note koita, jotono ma siya diba? Hwnkhe abo kaham khe gonina nangnai. Tabuk sir. Main kok kha hwnkhe khwnadi. O 3 lakh khwnakadi. Nono to bang kintu hamya sai kintu ang nokno tak phano ani ang bwrwi no bo sai tongo. Norok bai no kaham, norok phan tongmani ang tini phan man kha borok bai baksa. Kintu chwng bo nono kono hamya sanani, kono hamya phunuknani naiya chwng bo. Chwng bo apni sabo. Ang bo tak phano ni to nini bagwi. Hwnkhe tabuk dukho nangma hwnkhe, tabuk dukho nangma hwnkhe nwng bahai khe ma lekhaya 1 taka phano hwnwi saka ba. Ang do, 1 taka ma lekhaya, ang o 10 lakh no sao do. Hai 10 lakh o abo nwng kwrwi de ba, chwng simi da lekha ba. Do aro bol phano wng mankha do, bol phano wngkha na, kintu a 10 lakh o ang je nijini yak bai goni naijak hwnkhe to 10 lakh no oro rang hinwi sai mankha o. Hwnkhe ta o rang kwma laikha hinwi kintu onek nwng to already video o saklaijak. A majra kintu ang se ma chanai do. Bui bo saklai tongo bini mama ni chal, ahai chal wngwi. O 3 lakh. Bibhinno, 3 lakh puila bwswng, 3 lakh bwswng khamu. O 3 lakh se, o 3 lakh o se gondogol wngkha wngnai, kintu tai chwng goni manlai kwrwi aro. O 3 lakh o khwnakade. Kisa tai kisa khwnakade, tai kisa khwnakade. Ani kok khwnakade. O 3 lakh chwng kari goni jagya, abo kubui kok. Chwng je puila por kare kare hisab khai khawi, chrap khai khawi, sari pong kabujak. Hingke je last o tongmani abo joto joma khe goni laio, hingke last o nok phainai phuru o packet kwrwi da. O packet o nok dai nakha, bas paikha. Chwng goni jia, abo se main. Abo thik jia chwng, oro de, abo se bo oro kari de use khaikha, khaya, abo se clear kok. Hingke abono ang no clear khaina muchung mani, aphuru bwkha ani thangphuru bwkha hamya se sai mankha. Obo nwng borok bai salaina nang mani. Chwng to nono rang hisab sanliya. Bwkha hamya. Chwng joto je man mani rok nono yaphari ble, chwng naya ble. Hingke bohar abono bo ang sana muchungo mane aphuru norok mane nono chwng rang kom hinwi sama bo norok bo saka je abo nong family ni bepar hai. Hai abtwi no ta chwng bahai sai mano. Abo ta 3 lakh to noni kom wngma ba chwng nongni family abo nongni bepar abo no salai pailai chwng abo social media sa saka ba. Haya le. Norok kom wngjakma chwng sa saka ba. Hingke yang le tabuk je. Hingke abo tabuk norok se khorchai tong ble. Norok se sable chwng waisa phano sa saka saka de. Tabuk norok se khorchai buino kok pirwi tong ble. Chwng saya le. Rang kom, kom, kom hwnwi chwng sada saka. Tabuk point manjak khna bla. Chwng nongni kom wngmani social media sa saka. Tabuk norok se sa bla. nogo phaibai se kok. Chwng aswk dini sa saka. Noni reputation nosto wngnai kiri chwng sa saka. Hingke tabuk si norok buino amtwi hai khe call khai sa sai tong laha kom kom. Hingke chwng buino news channel call khaio tamo kom pho hai rai pho. Hingke chwng pressure wngya de ba. Chwng sa saka aswk dini. Bahai bujiya. Rang ma goni ya samano norok. Norok social media bo kwrwi tongo, o kok viral jang norok nai nai di. Hani chwng jodi buino khaina hwnkhe mane thaka hwnkhe norok nugan ble chwng a kok no khe phai. Bai khe sikha sa hwnkhe bui. Hwnkhe bahai khe sikha sa bui. Bui bahai khe sikha, daising call khai tong ble, rang sa wngjak, sa wngjak sai tong ble, recording rok ble. Bahai khe sikha. Bahai khe sikha, nono wansuk le baje. Nwng saya phano wngwi mano, sabo, non nukhuni. Non nukhungni borokno kebo no swngnai de. Nongni nukhungni kebo se leak khaya abo hwnkhe bui bahai khe sai mankha. Swkang bo amo hai khe share laikha. Sabo call khai ni kaisa news channel no hamya sa hwnmale bibo se bini mama se. Hwnkhe bahai khe le sai mankha. Tabuk bo norok saya hwnkhe bui bahai khe sai chwngno abo hai khe chabrwi tongkha. O bibo puila call rok khai warning rwmani rok chwng abo social media kar kare recording tong ble. Kar kare. Swkang bo ani bwsai ano kaisa phano nang je o bibo samani sakok ani bwsai bibo rok bini sa sa chwng aphuru doctor naijak lai tongo. Aphuru call khai bibo domok riwo chwng kuno sa sa. Doctor naijak tongmani se horni 11ta rok se chwngno domok ri kok sao. Recording dong tao phano. Norok saro se ang bo sai mano. Borok bonti ke tam salai tong bibo bai kumui rok abo kento ang pata se sai maya kento. Obo to noni nukhung khobor base, chwng to nono joto kaisa kaisa ni call khai samya ble. Wngkha tabuk basai khna di, last call. Pai di, abono bono je bini chaya no gosi ridi. Ta, khoksa phano ma gosiya amo hwnkhe chwng tam jani hai dukho nango chwng belai khe. Hwnkhe mistake tabuk mistake gosi di chwng ta. Norokno rang bo sanya, rang nongni update bo sanya, sanjana no manthun. Je bui chubamani nathun chwng abo kunu phirogwi nana hwnwi chwng tabuk phano kaisa phano social media amo hai update diya kho. Hwnkhe, diya kho, abo media ni borok se sai tongkha bwle abo tabuk. Ehe, bui sato, sato chwng sa saka ba nongni wngwi kunu phirogwi nanani, back khai nanani hwnwi chwng kunu sa saka ba. Tabuk, mane hamyani buphale borok mane bobo koyekjon wngkha borok bai kok saka kento news channel kwbangma. Bo le tam sa saya le bo chwngno le jekono sai bo mane chwngno kunu ta sa di chwng sai miya. Boda sahor. Bo tam sa. Tabuk borok boda sahor sahor sai miya tabuk Amit samano se chwng oro kok tini ekdom dukho nangwi ma tisa se o. Bahai khe rang khoksa phano tangya bong aro thangwi ma goniya o 10 lakh o khoksa phano goniya o bono se kok ma tisa o. Tei kunu oro mudda kwrwi tei kunu issue kwrwi. Ang bo sai tong le tabuk je do. Kisa misa bokhorok obo phano wngla khana hwnwi. Hingke bo chaya, mane bokhorok kam khaiya, hingke sajak tei wngkha ta na bachwi. Hingke do amtwi khe amtwi sato ta, hingke bole bar bar se gosiya wng tongo hingke. Tei kaisa kok tabuk hamyani buma bupha bo to live o sai tong khna, abo borok tam sa saya, abo norok no, mane norok nugwi sai manya kintu aro le chwngno kunu phano dai ta twi di hai se kok. Ang sai rw. Tamale buini rang thang chwng da. Chwng norokno, chwng norokno kuno dos riya kho. Norokno chwng kuno dos riya. Tamo oro chao, chao. Chwng norokno chao da hwnkha ba. Tam phungchai no norok khe chajak tei wngjak tongkha ba. Chwng norokno chao da hwnkha ba. Tabuk se jora. Chwng niji si rwi naio, nwng norok bo nukha. Hingke chwng tangwi nono chao hinwi sa. Chwng norokno chao da hwnkha ba. Bini mama agini simi no nai tongo. Chwng kunu da saka ba. Norok simi da amo man. Chwng teibo sara bosor abo hai khaijak phai. Comment rok no aswk kunu wngkha da khainai ba. Borok a jora hamya phuru borok norok no hai da nai man ba. Kwbangma abo kaham hamya comment ba bui khai ble. Borok present no khai khai da man ba. Cha borok no ba. Chwng khe tabuk main hwnkhe nini bwsai samano se chwng belai khe dukho nango tini. Tangwi abo hai khe ma lekhaya hwnwi saka ba. Kuno jaga thangya, norok bai chwng simi no. Do ko hambai. Sama naya, mendra. Bwswk kosto khaibo bui bai se chaya manjago. Mendra kam kom se khailiya, thwikhe thwi tong sitong, ani bwrwi sini. Abono belai khe dukho nangjak chwng tini. Bini mama abo hai khe sama bagwi. Khoksa phano ma lekhaya, khoksa phano ma tangya, bong nogo thangwi ma khaya, ma belai khe dukho nangkha. Chwng saya khub tong, naikhe siring siring khe je wngmani je gothokmani gothok situn hwnwi, sanjana no manthun hwnwi. Chwng kuno update bo sanya borokno, hai phano se borok tamo tamo sao. Hwnkhe belai khe dukho nango. abo hai khe news channel rokno sahorwi chwngno call khaio, pressure khaio. Hisab sano. Chwng da hisab rinani aswk kwlai khe ba. Chwng a je Bangalore se joto update di kabo kha. Bwswk bwswk chwng borokno yaphar kha. Joto se a update di kai phaikha. Tobo se amo hai khe chwngno berwi tam tam sai tong. Hwnkhe dukho nangya de ba. Belai siring siring khe tongkhai bo amtwi chini borok rok. Aswk maya khai chaya nangya yakung rwai sapung sapung bachai bongni bagwi. Bono doctor naijai tongkha. Nijini nukhung se naimaliya mendra. Dukho nang pura. Ang abono dukho nango ta, amtwi khe kuno kok sao hai da. Khoksa phano ma guriya thangwi goi. Swkang bo saka, swkang sabo complain khai ba, bibo si khaio. Chwng kuno sa sa. Taphuru bo saka, news channel no sahorwi borok tamo tamo khai chwngno post rok khai rikha. Baira twlangwi acting khai tongpho, short film khai tongpho. Chwng kuno kebono hamya pho phunukha. Sa saka, sabo sahor abo, bini mama bibo si sahoro. Abo hai khe news channel rok chwngno kwbangma jaga amo hai khe wngkuna naikha. Chwng abono kebono chwng phunukha ba phunukya, chini borok hwnwi no chwng phunukya bwle. Chini borok bai borok hwnwi chwng hamjaklai tong bwle. Hwnkhe tamni chini borok bai borok abo hai khe wnglaikha ba. Omo hai hwnkhe chwng kaisa sawano, chwng chubaliya tei kebono yakar sinai. Nok je mantwi try khailai di chubalani, chwng to recently tabuk sabon se naiphaikha Rimi. Rimi no chwng mokol operation khaina naiphaimani. Please nakardi mwnai, chwng nini loge thangma glak khana. Chwng nono kok rwi phaijak khana thangna bagwi. Saklai rwdi chini loge thangya tai. Belai khe dukho nango abono, aswk bongni bagwi kosto khai phaimani. Tei muktwi kwlai khe bo chwng natok pho, acting khai pho. Kuno muktwi natok khlai manai hai da. Aphuru bo chwng kuno saya. Dukho nango ang. Aswk kosto khai khailaio bongni bagwi. Tamo hamya sajago. Jan pranwi porjonto bon bai kosto khai. O muktwi. Abo kuno natok da. Short film si khaio. Chwngno pressure rio aphuru bo. Dukho nango mar khe o hai jora. Chwng tobo kuno saya chini borok bai borok hamton bini treatment wngthon Sanjana ni hinwi khuktwi monogwi tongo. Obono nakar bai di, please call ta khabai sidi. O, nok je nangmani borokno call khai di. Tei kwbangma call rok khai khe bo chajakya, chwng khai jotoni call da romwi man ba. News channel pho tam tam pho call khai khe call maya hwnkhe call khai kutuk lai sinai, tam wng lai sinai. Jotoni da chwng khai call rom man ba. Jora busy, cycle chalogo, gari chalogo. Hwnkhe? Chubajakna bo yokya, hinjakna bo yokya. Tini no in khailainai chwng tai, please, nakar bai de. Belai khe ang dukho nango, dukho nango. Acting, acting. Ang lai tai mendra khailiya. Tei kebo ta sahor bai di, please. Nono call rok ta khai bai di, please. Nono khulumo. Tei kebo no chubai maliya. Chwng je muchung khai chini muchung tei chuba sinai. Abo hai khe kebo ni chwng tei call romwi chwng norokno chubanai hinwi tei kunu saliya. Je chini mansak chwng je hamjakma borokno simi chuba sinai. Chini je muchung twi chwng khlai sinai, nongni muchung twi chwng tei khlai maliya. Dukho nangkha tei khailiya. Tei keboni bagwi chubamung bo sanliya. Doni sidi hor kaham jotono. Belai khe ang dukho nango, borok kwthwi khojagwi tamo hwnma hai. Amtwi seng seo se. Dophani bagwi aswk chaya nungya. Bwswk se khai phaikha. No bwswk khai khe wansuk hwnkhe no nije khud phai khai phai di. Teibo ta wansuk, mane chwng bono loge thang hwnkhe sudu video khainai, upload khainai, aswk simi sibo. Mane tai kunu kam kwrwi pho chini. Aswk simi sibo. Tabuk swkang kok twi saka chwng abo bo kunu social media o saya ko, onek dukho nangjak.